Coucou les petits loulous, j'espère que vous allez tous très bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle histoire. Cric-crac, mon histoire commence. Le loup qui avait la tête dans les étoiles. Il était une fois un loup qui avait la tête dans les étoiles. Il passait ses nuits à observer le ciel. Il imaginait des planètes habitées par des êtres étranges et merveilleux. Il leur envoyait des signaux dans la nuit. Il s'appelait Loup. Un soir, Loup aperçut quelque chose qui clignotait, là-haut, tout là-haut, de l'autre côté de la galaxie. C'était sûrement un vaisseau extraterrestre. Fou de joie, il fit la voir Maître Hibou. « Mais non, voyons, c'est juste une comète, lui assura le vieux hibou. Il n'y a que nous dans l'univers, mon pauvre loup. Quelques nuits plus tard, Loup fut réveillé en sursaut par un énorme bong. Il se précipita dehors et ce qu'il vit le sidéra. Un vaisseau spatial était posé dans son potager. La porte du vaisseau s'ouvrit et d'étranges créatures apparurent. On aurait dit des loups en plus petits, en plus mimi aussi. « Salut loup, nous sommes les loups et nous avons besoin de toi. » Notre roi, le gros loups, a perdu le plaisir de rire, expliqua un loups. Depuis, quelle tristesse sur notre planète. Le rire, c'est ta grande spécialité, tout l'univers le sait, ajouta un autre loups. Toi seul peux nous aider. Tout l'univers ? Vous exagérez, fit Loup flatté. Mais sans plus attendre, les loups poussèrent Loup à l'intérieur de leur vaisseau qui décolla aussitôt. Le museau collé au hublot, Loup regarda la terre s'éloigner. Ta planète est loupsement jolie, commenta un loups, la plus jolie du système solaire, si tu veux mon avis. Regardez, l'interrompt Loup tout excité, voici la lune, et ne serait-ce pas Mars là-bas? Oh non, changez de trajectoire, vite, c'est rempli d'astéroïdes par ici, nous allons être pulvérisés. Enfin quelque chose de marrant, répondit un loups. Accroche-toi, Loup, tu vas adorer. Laissant le soleil derrière lui, le vaisseau zigzaga entre les astéroïdes, plongea vers Jupiter et fit la toupie autour des anneaux de Saturne. Ballottés dans tous les sens, les loups hurlaient de joie. « Allez, assez loupsé, dit le pilote. Cette fois, on va à vitesse grand V. Où ça ? S'affola Loup. Dans ce trou noir, juste là. Alors, tout est fini, murmura Loup horrifié. Adieu la terre, adieu mes amis, adieu ma louve chérie. À peine englouti par le trou noir, l'engin fut recraché de l'autre côté. Surpris, Loup ouvrit des yeux grands comme des soucoupes volantes. « Bienvenue dans notre galaxie, firent les loups. Voici les planètes Artifice, Swing, Toboggan et Tornado. Mais la plus chouette, c'est Looping, notre planète. » Loup observa la planète qui se rapprochait. Elle n'était pas du tout comme il l'avait imaginé. C'est alors qu'un choc terrible se produisit. « Alerte, alerte !» cria le pilote. « On s'est fait loupser par un reloups. Le hublot arrière est ouvert. Sortez les loups au bal et surtout protégez Loup. » Hélas, Loup était déjà entre les pattes du reloups qui le tournait et le retournait dans tous les sens. « Il faut récupérer Loup !» hurla le pilote. « Tout le monde à son poste. À vos marques. Prêts ? Loupsez !» Des balles multicolores jaillirent de tous les côtés du vaisseau. Aussitôt, le reloups lâcha Loup et se précipita à leur poursuite en jappant de joie. Sans perdre un instant, le vaisseau plongea pour aller chercher Loup. Quand il fut en sécurité à bord, Loup soupira. « C'était quoi cette chose ?» Un reloups volant. Ce qu'il aime, c'est jouer. Il n'est pas méchant, tu sais, juste très collant. Sur notre planète, on a aussi des reloups à pic, des reloups d'eau et des reloups domestiques. Vraiment ?
fit Loup interloqué, tandis que le vaisseau enfin se posait. Au sol, le roi des loups les attendait, l'air aussi malheureux qu'une comète sans queue. « Salut, Majesté, nous te ramenons Loup, le champion du rire sur sa planète. » Le gros loups essuya une larme qui perlait à ses yeux. « Ah, si seulement il pouvait réussir, j'exaucerais tous ses désirs, renifla-t-il. Vas-y, Loup, fais-moi rire. » Loup raconta ses blagues préférées. Il fit toutes les grimaces qu'il connaissait. Le roi ne sourit pas une seule fois. Loup se mit alors à sautiller en chantant et remuant du popotin. Cela faisait toujours beaucoup rire ses copains. Au début, rien ne se passa. Et puis, il commença à rebondir plus haut, toujours plus haut. Il ne pouvait plus s'arrêter. Pauvre Loup, il gesticulait dans les airs, tête à l'envers, puis retombait sur le museau. Aïe! Pour repartir valser plus haut et rebondir sur le derrière. Oui! Voyant cela, le gros loups partit dans un fou rire gigantesque. Et plus il riait, plus il rebondissait lui aussi. Peu à peu, la planète looping tout entière fut agitée de tremblements et youplaboum! Elle fit un grand bond. Aussitôt, le paysage se transforma. « Bravo, Loup, tu as réussi !» applaudirent les loups déchaînés. « Tu es vraiment épouloupsant !»« Demande-moi ce que tu veux !» ajouta le roi hilar. « J'aimerais visiter votre planète !» répondit Loup encore secoué. « Elle a vraiment l'air super chouette !» Loup découvrait la planète Looping, escorté par une troupe de loups en folie. Pendant la visite, il changea de couleur 10 fois, rebondit beaucoup, se gava de délicieux croque-loups et rigola. Quand la nuit tomba, Loup avait des étoiles plein les yeux. « Merci pour cette incroyable journée, mais je suis fatigué, j'aimerais rentrer sur Terre. »« Comme tu préfères, Loup. Cette sonde spatiale va te ramener chez toi. Bon voyage interstellaire et surtout, ne nous oublie pas. » Lorsqu'il se posa dans son jardin, Loup poussa un soupir de soulagement. Quel bonheur de retrouver cette bonne vieille terre. En titubant, il regagna sa maison. « Hé, Loup !» l'appela alors maître hibou. « D'où viens-tu comme ça ?»« D'une autre galaxie, » répondit Loup sans se retourner. « Mais si je vous racontais, jamais vous ne me croiriez. Bonne nuit, maître hibou. » Cric-crac, mon histoire est terminée. Si tu as aimé cette histoire, laisse-moi un petit pouce bleu. Et si tu veux savoir quand une nouvelle histoire sera disponible, demande à papa ou à maman si tu as le droit de t'abonner. À bientôt les petits loulous, bye bye.